In this update, a number of Aucklanders witnessed a violent rampage in Epsom this morning. A 49-year-old man's in custody, accused of assaulting a woman jogging, driving a bystander's car into oncoming vehicles, and teen bike riders from Auckland Grammar School Cycling Club. 3 boys are in hospital, one with life-threatening injuries. It's alleged the man next crashed into a stationary car, then got out and killed a dog. District Commander Superintendent Sunny Patel says commuters watched events unfold. These were violent attacks, and if you have been impacted by what you saw today, we ensure appropriate support referrals can be made available to you. The Finance Minister says today's unemployment data confirms the difficulties stemming from global uncertainty. States NZ data shows the rate jumped from 5.3% in the March quarter to 5.6% for June. It's the highest rate in 11 years. Nicola Willis says overseas tensions really impact Kiwi job seekers, and it's reflected in the statistics. Global uncertainty and an oil price shock saw many employers put off intentions to hire new workers or create jobs. Jetstar's slapping fees on carry-on suitcases as it scraps its strict weight limits. From February, all passengers will be able to bring on board one small under-seat bag weighing up to 10 kg. Kate Rickard has more. People needing overhead space for a traditional carry-on suitcase will need to pay a minimum of $23. These passengers will be able to board after business class to save the scramble to find an overhead spot. Portable scales at the gates will go and new sizing units will be used so passengers can see if their bags fit the new requirements. Earth Sciences says July's temperatures and rainfall were above average or well above average for most of the South Island, but more normal in the north. Lake Tekapo had the month's coldest day, a brisk minus 13.5 degrees on July 12. That's news. In sport, a shock selection for Wellington in Saturday's NPC clash away to Auckland. Flanker du Plessis-Kirifi has been named in the backs at second 5. It comes after the 8-test Lucy missed selection in the All Black squad for 3 tests last month and the tour of South Africa. Auckland Tidehead prop Angus Ta'avao has been named to bring up 300 first-class rugby appearances in that clash against Wellington at Western Springs. Richie Moanga has been elevated from the bench and will start at first 5 for Canterbury in their Ranfurly Shield challenge against holders Otago in Dunedin. And the Warriors have extended prop Jackson Ford's contract for another 2 years. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. It's simple, it's quick. You're closer to families. Sending money's now made easier for loved ones in the Pacifica. New Zealand, Australia, to Samoa, Tonga, Fiji, to the Cook Islands, to Vanuatu. Connecting Pacific families. With ClickX you're secure and safe. The lowest fees and amazing rates. Now helping home is affordable. ClickX with a K. Reliable. So sign up now with ClickX. Let us help you help home when they need it. We are for the Pacifica. We are ClickX. O e tau sa ili sinofuanga le leima saonga le mu a wale tau singa ma le au tau wina o lautama. Ua mawawa noa ila la esi ale Our Kids Early Learning Centres I au kilani sauti. O le Our Kids e whaavaianga nu o le Pasifika o se si o manga e sefe mo le whanau. O lo lātou sa ilia fo ini whaiaonga Pasifika mo lātou whaleaonga I au kilani I saute ma Wellingtone. Mo le lesi talaina o lautama, po se talusanga I senga luenga. Pafso tai, Our Kids, I le ovalu se lau, luono lima whātoru fitu. Ovalu se lau, luono lima whātoru fitu. Le Shine Dental, susu mai I le lātou whalefou. O te le ma matango fie, il whaia fōle siaki au oloa, whaapele ni whawhampi e tasi. Moe wale stala mai o fau mai I le Shine Dental, I le nau le lima se lau I vaiva tāla. Whaia fua quotes mo le wins ma le ACC, patasi ai ma le whaifua o tong fitinga, mo e sfun waluto sanganga I lalo. Le Shine Dental, hawhia mai loa I le 575 Great South Road Manukahu. Telefoni lua fitu ono whawha, lua fitu ono whawha. Shine Dental, your smile, our passion. E ia inga whapito. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo.
Ia talo falava le pa ia bawa lunga o le whaafonga tāpua ia mai se fo i o le sila mai moa. A Samoa le atunu pele le nei fo i au auli o le o ngā tutonu ka le bu o le vai aso. Aso lulu le nei aso lima o le masina o au kuso lua afe lua se fulu maleono o le ua se fulu minute wa te aile tu lai fa. Ia o le manava o ngā ruenga malenga Gagaifo fo i o Faiva tāua lunga tuai. Le au ondanga ma le tautua le tau whaia whonga mua. Francis Johanne po le ftalinga fo i a seo manu au te matuata li tonu i le maalie o au tau maftanga ma au tau tala sa whaile ne yaso. Ia ma pesto ia au kou e seo manu. Ia tau tali e, o le mea tāua le na. Whai mea fia ma tātou tali e. E maua ai le malosi. Ia, sa ofa la le lei le lofo le anga le lei o le tua. Tai mai lo tau soifua. Ia, mai se fo se malosi o le au nei. Ia, o tātou toi penei ai. Ma lau lua fasila fai luma o le tua ma luma o le nuu. Ai le o tua o le nuu. Ia, ma mea o no fuanga e te uai ma fale la wasi ai tangata. Ia, o le vi inga la o le atua e le fai titia. O no lona alofa tau bulibuli i a te oe mau. E ui ina o i tātou o le whanauanga sala ma le tele o se ma vai vainga. Ai le tau i masui ai le atua. E alofa pea ma maua le loto whabangalo mo oe mau. Whawhelana whai le atua le mea le na. Ai le ma whai e tātou o na whai isi o tātou uso a tangata. Ia. Ia ona o le soifuanga lava o le lalolangi dei o tātou iai. E milo fatasi le whanau o le atua ma le whanau o le ti apolo o mea le lei fatasi ai ma mea wha le lei. Ma mea ua ova le mana ia ma le lei. O voi tātou. Tātou te whiloa ia le talie ia ma le toto e fo ima ma le ata. E loa ai le nganga o le mea o le tangata whaime fia. A whai dala usu le tae au. Ina ua malei fua le atunu o tau wha le tonu lau mafau se mea te le fia iai. Ia wa umana tu watu ilo ma le atua e ala i tālu sanga. Alofa mai le ri. So di mai lo wanganga i a te au le ne yaso e wha tonu fo lau. I mea o te mafau iai o le a whai. Ma ia e pule fo i lo loto ma pule i o mafau nga ma upu o lo ngutu. O le a au wha soa ai. Ina ne i a vea, ma mea manu ai le loto ma le anganga o le stangata. Ia, o le tala le na, ai, hawhitai le tua, o le ua Gagaifo Faiva o Samoa, ina ua mai a fo i ngā ruenga ma tu taula tiu te sa whenga iai, ina ua ala whai Samoa le tai au, ala usu, ala seu, le ale whangatia, ua te tofi i ai oe, ia po fea foi, ia le maunga sa e seu wai. Ia, whamalo atu i au tiu te mau whaiwaro filima i le nei aso. Whatalo whai ma whatu lou, i pa ia masani o le vātangata o Samoa i lona tā whatolu. O pa ia ma mamalu wha le malo, pa ia foi ma mamalu wha le anganu, o pa ia foi o le tua. Ia, e tau ave le nā matai matali i ai le au whainga luenga. Te tofia le tua i whata whaitau langa e fia. Le ainga sa le vi, ma le tai au na ite ai malama maali whanua lalo. Ai suruia sa boa, i ave o le la, o le malama lama lea, o le mori mau i a ke riso malana wha o le tanga. A talo fatu i le au whainga ruenga te tofi ba lo le ngā rue, wha whitai, pūno wai, ma wha no madu i le atua. A wase manuia o Samoa mo nei tae au ma le numana i maalua. Whatalofa fo i mawhi atu i bauta malawa, na i o tātou te māmtina ma tutua o le atunu. Tua asina e pelepe le loto le i atau sa whelanga na o wola mai a o na i o grandparents ma to i ina mātutua ma loo mātutua. Ia zaka kambo e solo e whaisolofe au anai. To ina mo lo matua ia ma umi lo latu soifua o ta milo ai
Le ala na le mawhai, o na whaangaloina au tau, ta mamtina mātutua o le atunuu, o le sosia, o le puna vai, o mea le lei uma, o le sili anga, o ainga, o le kalesia, o le nuu, o le itu malo, e o lava i upu whai o malo. E fesiri le tō whālea. Le tō whā mapo lea, a ta mamtina mātutua o le atunuu. E le iong ia onga. E le iong yung veske, ma moang yo lako kipeloma, mangi lako MA, ma BA, ma PhD, ma le telo, whailonga professor, ma le format. Aia, o le poto o le atua. Na tu i la tu iai e wha mea lofa iai o i la tauia, e fesili iai muri mai. Fesili iai tātou nei. Ia le na, whatalo whai te mamtina mātua, e le ngata i mauta malawa, whapena fo i whale o ta ngata mātua. Ia mai se fo i o nisi, ia e tā oto lava i ti ngā o le tino, ma ngase ngase ma ta otonga sa whaia ma tonga fitinga. I le mauta ngase ngase ma o lātou tōwhanga. Ia la e sa ve uale, le kelefongi. Ia ma whalongolongo i le leitio. Po le atou o sa vea, po o se umanu, po o le sunga e tawai, po ai lava o le au whainga ruenga. Ia ma lātou tāpua i mai ai. Ia ma lātou tali e fu i kako upu o maari e whai. Ma lo whaftai te talo ta mamtina mātutua. Ia lo whangia le tua lo tau soifua tau tua, lo tau soifua au auna, lo tau soifua ngalue. Ina ia whaafua loa. Ia umbi ai le maftanga, mana ia autou whanau o whanau autou whanau. O suli ma whioi na tupunga mai autou sulu ngatiti. Ia le ngata fōi le nā, o le whaauauai, o le au nanga i le e kalesia. Ia ma le nuku. Alo te talo, whawhitai, tāpua i mai, i Faiva o whanau. Ia, ele ngata la ia autou lava whanau patino ia te utou. Ia o whapena fo i ona sa fua la autou whaamanuianga. Matatalo mo whanau uma Samoa. Ia me se fo i le tātou watanu pele, mai ai maunga te tele se i o i maunga iti, mai o na ao se i o fo i o na iu. Ia, o te itai o le malo, o te itai i whaalea nganga o le au whainga ruenga i tu e fio le lolangi o lo ta se ai o le ngā ruenga pa i a le tua. Po le a lava le whata whaitau langa. Ia e maise o le tāpua inga mamalu. O e o lo lātou whaafai le ina. Upu i te tono o le pūlenga mamalu o li i me whai pūle i te tono o nuu mai tu malo. Tā ua tele le nā. Whatalo whainesi o lo o Asia i tātou le nei mai teimi tau malulu o le tau sanga. Nisi o lo malanga mai Samoa, mai Australia, mai isi fo i vaenga o New Zealand, lava lātou ia e anga i mai au kilani nei. E asindai o lātou a inga po ngā ruenga fo i. Nisi fo i o lo malanga mai. Ia ono o le fia whatasi mai pe au wha mawai. O toi taimi ma toi sauringa o e sa pele i lungo le ele wa wala au ma wha manawa e le tua lātou ngā ruenga. Le malanga le maliu ma le oti. I e le isa tātou mea ma whai iai. O le finangalo whaito tasi o le tua o le mua e le fuatia. O le tia e lele le maninoa. O le tae le apoia. O le maafo i e tongi whato i le moana. O le pulufana e le alofia. Fina ngalo le na e whai o le atua, e le whai e oe ma, po ai lava sisi. O le fina ngalo whai to tasi, e le ai sisi e tu ma te te iai i le wala au le atua. Ea, maona Faiva pa ia e masani ai. Nā te au moia le tangata, nā te toe whafo i atu fo i le anganga o le tangata. Ea, avatu ai i wha maisenga. A pena fo i wha mawhanawhananga. Ma asuatu vai malu e puenga. O le loto mawhatia. O le loi fonga pa ma le loi mata malingi. Ona o lea. Ia, ona o le pule whai tō tasi e le tua. Le au pongi sā, wau fiti ai a inga ma mawhtanga o e kalesio o nuu mai tu malo.
Ia, wha-malulu atu. E leo se tō whai loto ainga po o se loto le ia taua. Po ai lava sisi. O le fina ngalo whai tō tasi le nā o le tua. Mau o le file mū, tātou bāla malama fōi. I le ata o le whaolotanga, ma le tongi ola na whaia e le tātou li whaola o Yesu Kiriso. A wālo tō tue tū mai. Tātou manu mālo ai i le tui o le tui ngā mau ma le oti. Ia la mori mau i le tusi o man vesidi ai le oti e po whea o iai lo tui. Ia, ai, whatalofa la ia le ia te oe. O he fo i o lo fau malanga matu ua i a aukilari bari usila nei mo nisi fo i no foanga mai tūlangi o le kelope. Ia, whamuri atu le whainga malanga i loutou lātou le taima le lātou le ea, le lātou fo i le ala. Ina ia tau nuu male manuia le whainga malanga whailoa i fo i. Ma e o lo whaamuri mai o e pele le loto ma le anganga. Ia tau nuu le whainga malanga ma le fifia ma le manuia. Whatalofa whapito i lungo le tātou api o fōringa. Le tātou Facebook page, ia ma le tātou YouTube channel, malo le soifubruia, malo fo i le saveu le nge yaso. Ya wafoi, apa o hiyo ngaru e ngara e fai alu vape, nge alu vape, alu solo vapena. Ya malo le saveu. I le ne yaso, i le tātou au mai moa, i lungo le Facebook page a le Radio Samoa, whapena foi ma le tātou YouTube channel. Ia tufala ia leo le tātou por Kalambe. Ina ia mawhai foi o nei loa isi o tātou uso matua whawhine. Ia mamawai foi le awanoa e matua aka e ai. I mata upu tātou te tala noa mawhasoa i ai. A waita ua tele. Pea no foi atu. Le atunu nei o Samoa, le atunu o ata mamai tele. E umaloa ona tātou whaasoa se mata upu ma wha manino ma wha malama lama le lei. Malama lama lo le tō wha le atunu. Na utou si sila la ia le i le whai mea fia o le atunu. Ma ua lātou whai ai ni whai unga le lei e manui ai i lātou. Ma manui ai tangata i lo lātou au tafa. Manui o lātou ainga. A whai no e le si au wani i ia whai unga ina ia te e ai le manuia mo le atunu. E le manuia. E le ise taunu unga le lei e o i ai. A wafo i wamae ona o whaasoa i le atunu. E fiu tangata e tala noa ma whaasoa po o le tua ngai, po o le tu fo i ale malo, po ai lava e o i momoli le savali. A le mawhai. Ono tau mi lo sia langona o tangata o loo tutu masau whawhai ile ele. Ma wha longo atu ia te utau. Ma utau whinaunga i e whainei. Po o le a lava. Pe tau whaaleanga. Pe tau te. Pe tau mawhai e toso se mata upo e manuia ai Samoa. E o mai le taimi e le to e amana i ai e tangata ni vaenga wha upu whai. Ai lātou te a, e amana ia tangata e o mai, mō lātou lima mā fola. E fola atu i le atunu o manuia ia i. So what I'm saying, when you failed to convince the mindset of the voters, you will never get anywhere. You know, e mi milo lo tangata, o e lango le mea lea. E tali tonu lo tangata, o e lango le mea lea. E fiu la wali i e tala no i lunga upega ta whailangi, ma lau le whaavale o le malo, ma le pale mia, ma le leanga o tu la fono lo whaianei. E le sui ai se mea se i vanga nā o tau i loa sui la ngona o tangata ia o lo o tutu i le ele a oi tangata ia. O tangata lau tele o le atunu o tangata pālota la tau te whaia le unga o oe. Ioi, pe toi whawhainga luenga oe, mai fwoi mai le pāle mene. Pe tuli oe. Kick you out. Sack you.
Asea, ko over kaukara so o leo mai, I te todo o le parliament. Ma le tau wha leanga, ma le fau leanga, ma tau ma whai e tā ofi, ia whaapurianga mō le atunu, ai le whai so tute. So there you go. When you failed miserably to convince the mindset of the voter, these are the most important people that will make the decision for you whether to hire you or sack you. It does not matter which political party and the political spectrum that you belong to. Me kana dise o cameraman sa o le. Ele ya sa ngal ka kombe e fai pa ka ko le o. Fa kali kongu ka ngaka. Ai le pa u ye le be pa auto fire ina. Ma auto malolo. Ai to te letter ina. O auto. Yo. Wo to le lo bo boli le savali. E manuia ai le atunu. Ma suinga ma li ai la ngona o tangata. Fa penale fainga. O sia tātou wambi o pēr whai mo tātou wō o le asui le malo. A le ana whai nei lua whelus fultas. Toi whai nei foi le lua whelus fulmalima. Toi whai le tele o whai ngā pālota la iti. 2 general elections and so many, almost 20 by-elections. It didn't change the narrative. It remained the same that people would prefer la ulia le maliatoa to be given a second chance to be the Prime Minister, the elected, selected, and chosen Prime Minister of the independent state of Samoa. Longo kamai le la unga fifi au le fai. Na, e tanga te tali e tutusa o lātou mawhau ma le mea leo tala noa tuai. A o isi la tangata. O le makua ngifo kuri mangua e ngāle a kaua makua whi I ka pe o me o luko whi ai fo I Ia sau pe kusaka kau whi ai. Sau pe kusaka kau whi ai. Ia le nā, tala mali o le swanga o le vātele a se I momori pēr le sa vali. Ioi, malasalefu e utu moe. Ina ia uru fale. Mano fale ia sa tu ia maa. Ia se vai vainga. E ta oto atu I o autafa. E liu ia I le whato whala inga. Ma le whautanga. Ia le nala ia. E le wawa iatu. Ana nafi a mata bai lava le whai ungo leiva yasu. Ina ua langona. Ia le tala ua ave le matangi, ma mai moa, ma sila sa moa I le tūlanga. Waliliu iai le toa whāne malo. I le mata upu le sili ona I li tata iai ma whiita iai le awari ia sa se ei tutonu. O le executive board ale laka pi sa moa. Nala, ia, an mea nai malo si le tau leu sustai. Tau le whalongo le mai a te. Ara uwewe maraji le siari, o yo lo ponga ue mako ki whalongo koe. Whalongo mai. Io. Whai ua mo ini tō mata, mo ini ai pe mo puli tō mata, ai whalongo mai pū o talinga. Mana ia le nā. Se I whai mā o inga. I lo tō whaua malo, ma le whaulu malo. Wande. Ia, o le a tātou tālia lupe o pupula, ma lupe o maunu. Se isa ili malo, ma autalu atoa, le komiti whafoe, le li o atoa o le lakapi Samoa, pe ai se a lava. Wa le mawhai ai o no tō suinga maadie le whawai na ia tātou ngā lulue whatasi ma le malo. O le malo le I tū tino tele, o lo tau fiofi ei tupe fe soso ni atu. I le lakapia le atu nuu. Mo le whanau le atu nuu.
Awau te lo le leia. O le mata upu lea tau te ino tele i ai i iwi au tau mata mau tau talinga. E pupungi whapea mai. Le fia whalongo i sisi o tau ia sai tono le pōlea. Even to lepa. Even your own propaganda media to te o ma loke solo le maka upu. Tau ma whai e pui ma pupuni. Io e. Ia au tau se sila iang. Whalongo mai fo. O le tātou tiu tele nā o le au whāsa le lau. Whāmanino, ma whāmanifi, ma whafola ia Samoa. A o a. Ni tūlanga mani vāenga mātango fie e mawhai o le tātou tui nā tuai se tu alalo. Our duty and responsibility, the due diligence of how can we open the eyes of the public of Samoa to hear out some suggestions, some pieces of advice for the directors and the directors of the board of the executive of Lakapi Samoa. Wa nisi mea o iai lo tātou mālamalama. E mawhai ai o nā watu le tūlalo, pe o le tala lea nā watu. Leo o tala no mai nei, alo whanga le whaavai, o le whaavai papa o le mawhai o na suia. Oina whaia, o tātou ma o tau, ai mai sa o tau ia le HRPP o tau se i mai ma tō mai le template o le whaavai o le sailinga, o te itai o le HRPP, e au mai e whao ngā, e whai ai le sailinga o te itai, o to tonu o le whono, whaavai o le Lakapi Samoa. Nāna mea le titilo atu ia. E wawai atu, pei se whaavai fo lele ina ia tu uoti, to whinga o tangata ia i tonu i. Oka, e ta ino e. Ala foi la le nā. E whai atu lofa mai langa le whaavai le ua pāsia mai le IRB, wai loa le IRB, World Rugby, le whaavai, ai le loa. O le mea e mawhai o na whai. It is simple as it is. The Constitution we can change to allow beautiful things to happen. Any provisions that has to be amended to allow these beautiful changes. O beautiful changes. O suinga matungo fie. Suinga matungo fie nei so tau au ai le malo o lo o iai. Ma se kiu ai le miliona o tupe. Ma o tau ma lo tau au. Ina ia tātou ngā lulue ma pulu lima whātasi. E au mai le tupe le malo, o se kiua le malo. E le ngata le tupe le la mai nei Australia, o le tupe mai le IRB. Ai a mea na whai e Samoa. Ma le malo le nawai tau. Tō mai le tupe le UTOS, tō mai le tupe le SIFA. Ana whai a wa mātiti watele, a mai se tupe a tangata lau tele. O leo whai sao whanga ma le nupi whaa. Whai se tū la whono e mwhai una whai. Whai se tū la whono. Public Finance Money Act. Tō mai se tupe le Central Bank le nale. Le whare tupe tūtu tonbo le atunu. Aia, alus kako aisinga le Asian Development Bank. Mai wakun whangua le mao koua e mai sole se 10 milionga se whaiele au le akungei. Ere mera, ere inga mako kari ye te le pe a olo ana whaasole. Le mātou tāno ava mana i tō i inama. Oka le tele o mawhau whaunga le leima le mātango fie e mawhai o na whai. Te ana le tau tutu ma tau fiofi i umaya tangata nei ma loka le whai tutoa. E le mawhai ai o na uru whale le malo. E whaia. Se whai ngā pā anga whapea ma le Lakapi Samoa. O le fsili nai tūle mai. E se tūla whono. O le tālonga Lakapi lea. Ua mālosi tele atu nai le tūla whono. E whau ai tūla whono. O le pale mene o Samoa.
What kind of power does Lakapi Samoa possess and obtain that diminishes the supremacy of Parliament of Samoa? O le mea nai o iai. O le mea le nai o iai. The supreme law-making body, the Parliament of Samoa. O ila se si whala popotonga I tu atu o le mea lea. Pea na o manatu lo le malo o le a whao ngā mai le pao o le palemene. Pe o le mea lea na whao ngā se sea ia tu le epa le pao o le palemene. Ina ua toi toso mai le mata upu o fpule a tila. E whai atu e le palemene lona I unga. O le mea tonu ale nā whangue o ia le mea lea. Ioi. Le ai sesi whala popotonga I tu atu o le tu la whono. E whau mai ai tu la whono o le palemene. E siri atu lona malosi, I le malosi anga, o le whono whai tu la whono o le palemene. A o whea a mata mai ai, a mata mea mai ai, le minsta o ta longa. Tusi le tu la whono, whaofi le tu la whono, ta lepe ai, le fia popoto le whai nei le Lakapi Samoa. Whaau le tula whono le minsta, ave tonu le palemene, pasia mai ai. Finish. End of the story. Ia ola tal no bato o mali e toi te peita mai, pe o e whasiri, e sa o le mea le tal no mai le ato sa vea. Te ana whai te tele le mea le nei, ai a apa mai lo ma le minsta o ta longa. O le a whātū ma whawai le tula whono le palemene. Ia wanti lai. E leise tula whono. Organizations, legislation, the supremacy of Parliament is supreme. Parliamentary supreme. Ia nalai. Wa, watali atu le nā me I o tau mawhau whaunga I kala usolo ma wha lelea solo. Ai le aini a. Le aini a mautu I ni whinaunga wha le tūla whono e malosi ai. So you see? Whai atu ai whai ki kere ara kou whaadiri I maro kou fia pupule, maro fia pule tutu. Wanti la ia. What now? Ia na. Nana mimilo tuau lauri. Wau kou tau wawa I le skali wha gangster len whai nila. Ea wātua le vionga re ri palmi. Ea wā, o le ori si ori I le whe mai e kuori le palmi. Ea toa I ngā winga lai. Nā mionga la lea. Ua utou whāta maiti. And he wanted to treat the Prime Minister as a child. The Prime Minister turned around and treat you all as children yourselves. Nā mai al tama. Go, over pisa. Lea I whai mele la whai. Ia nā lai. Tau te no nofo mautou loto wa matua ti ngā mamaso sofa. Tau te le I mafau fawina. No tau manatu. Wa kona I nā uli malana vaenga I le mawhai o na toi minoi se metas. E se senga o le mala malama I le tula whono whawai ma le a. Ma le mala malama I polo kiki whapena fo I. Ia le mala malama o le kuoli le ne whamai. Ia te olola le wingo le upulna o le kuoli. I la o tusi lolomi fifi loi. A le kuoli ke le kuoli whai. If you're not a quali, you won't qualify. You will be disqualified. It's a tauna I lo quali. Umer quali na e aisi e pambu wha tula whale e aisi wha whale upolu. It's a two-way street. It's a give and take. It is the name that underpins and the word that underpins the culture of Samoa. What is it? The reciprocal
The reciprocity of our culture is a concept that defines everything that has happened right now. Can't you see? Huh? O le mea le nā, o le uputa ua le nā, I le tū maleanga I whanua. It is a concept. Reciprocity, reciprocal. O le au mahi a vatu. Ai le o le a vatu, ai le ise me fo I mai. Mea ngau a mea ye fo I mai. O le nuenga la pe, le mea le na whaine le malo. A vatu le miliona, a vatu le 4 miliona, ta penanga o le au, a watu na le miliona, a la le mea le malo e mo mai. La le mea le malo mo mai. O lo maua mai ai le wha masiasi. O lo maua mai ai le te. O lo maua mai ai le toso. O lo maua mai ai le wha longo I te tai o le malo. Le usiu stai, le wha alo ma le mingao. I le whanonga ma le tō wha le malo. Ia nala. Dea la utou to e tofo lava ma utou to e inu iai. Ia. O le kula e dale nā le na palu tu lepa. Ia la utou e tofo lava iai. Ina ia. Ma utou uma le sa se e tonu I whaafiti tele producer I lo wanga le le. Le asa upapa ia kul kamala nganga e kango ia ngai. Give you funny. Ia, ma lo whaafitai. Ai moe whai masau tau I puti. Whai asi malu lua o ki lani New Zealand nei. Ia leo le nā. Ia kango I fwoi lau I puwai o leola. Ingu lau I puwai o leola. Whatalo whātu. La yo mātua pele I nā I takapuna. Tina pele ia tapuitea. Ia whapena fwoi le ta māmatua. Ia tuiali I sofa. Ia masio lua ainga e mase fo I le whanau. Ia male ainga li. Aftai le anga le lei. Aftai te talo. Aftai tapua I mai. I Faiva o lo o manuia ai. Ia wa whasolo fo I le matala noa. Masio tinana le na. I le ngate lo mātou nuu I sau ni atu. Ia whape fo I lo mātou nuu. I lauli. Ia nai o mātou a inga I tuanai. O mātou a inga I sapapali. Ia mo mātou a inga I whale halidi. Ia almel nai le lei ai. Whaftai le tua tina tapuitea. O lo o matala pea lau malama ma lau mawhau. Ia e mawhai ai o na tātou talanoa ma whamanatu fo I ngoa. O tātou a inga e tō tele sa tau tua. I le ulua I tau nuu mai o le kalesia Yesu Kiriso lau pa io asunga taipo le kalesia mamona e masani na ula I eitangata. I le teimi o le tau amata o le ngā luenga le tua. Tau nuu ai I a whaife au. Ma le va o whaife au I sa le upolu. I ngā te iatu o le mao la uli. Ia. Vea lava le nāno whanga. Ma vea fōi le nā tai au, le tai au na I sale upolu. Na tō ai le pule a sale upolu e whātū. Le kāle sia mamona I nā, I lau whanua me ele o lau, o whangali. Ia pōl malai fōi a whātū tolo ma pili o ua. Ia, awhitai I le whātū o whāla inga I le alala tama, alala ngafa, pule mangafa. Ia, ka pēr fōi lo manu vai ma le malu. I le sa whainga. A sa leo polo. Ona, o mai leo lau tala noa le review lala whainei. Le review lala whainei. O leo wai ai I sui o le IRP tonu o le atunu. O tala tonu e sila I le whawai. At the Constitution of Lakapi Samoa. O le atilo I le management. I le pūlenga. O le atilo. How the selection process is carried out. Whawhiwhea ona wala au mawhaito whinga. Ioi. O le Lakapi Samoa. O le atilo. And they will be looking
at financial reports. O le atilo i le tūlanga o le tala malipoti o tupe i le tele o nei tausanga. Le atilo foi i le ala o mea, the due process. O le teimi e whai ia lātou I ngā whono, o ma le teimi e whai ia lātou whorutanga wha le tausanga. So the whole process of the whole organization will be reviewed and looked at. Also, lesi mea tā ua tele o le au o ne iai ia le autala muina leo le ma le toetanga I ma le sisila I le whaavai o le lakapi Samoa. They will look at the performance report. Dale wingo le talana. Le tilo nei I le me tau. O le whaatino ina o lātou tiute. E le ngata I ta ngata ese uma o lo o iai o lātou tofinga I tonu o le komiti whafoe. Se io o lava I whaia onga. Se io o lava I le pulenga. Coaches and managers, tutors, whapea fo'i lātou e wa'aia le mea ta o le high performance review. Aia, the total overall performance ale la kapi Samoa, ma wa'ai loa. Le a le maulolo le tuunga mau lea ua tanu lilo ai le tino o le manu Samoa. Look at the performance. The performance speaks for itself. Whatever tele tausanga, o manuia le tātou au, au le ale mele o tupu mai nei, ua a mata ona tele fo I tausanga whao popo, wa le o toi manuia le tātou au. Terrible, poor, disgusting performance. Ire fia I tangata. Ai sea. Tele le tupe whaalu. Ai le ai. Ni taunu unga le lei. Too much money. Too much talk. No performance. And no good results. That's simple. O le tāua I o le mele na. Mana e pēn tau vesi nei o lasia la e wha awau na tū maua iai. O ia, ala mele utoi. O le tūlanga tū lusfuru. Mai au uma le atunu, uma le lalo langi atoa pe a wha tūlanga. Le sau tau sisila I nafi. Ina ua wha tūlanga atu. El producer ma unei I le mea o il tātua. E mamau lolo le loloto le pū. O lo o iai le tau whaitangi a we ma le lili vau o nifo. O le mea le nao le ta auto ai I le tino o le manu Samoa. A son tala noa tu fo I le a tau sa fea. Nā o le kama whale a lili le mea tu puna mai ai le ngor. O le tātou au. O to vaila I so tanga ala I ona kūro fe e isi kaimi. I mata upu e tala noa iai. Wale do e la wali le por pe kai fiangi panadols ala wali ianga ingul fala au malo losi le na inu nei e kau fa ke ai le me ka ore ko ke mi o le mole tu o le fe o le tanga te le fali I tele ia mena o ia le titile fo e tu lua se fulu Samoa mai au e lima se fulu mon tupo le lang. Ai suli. Kwa ka whangongo. E vai o le au le se o titilo tua le au le Romania. Man tua la o le nu le Romania ma Belgium. Ia pe o I e iai ia le tala fo I e whai aso ia seu manu. O I e tupunga mai ei le tala fo le o le aitu le ta o Dracula. E umalo kako. O ye umalo la wali inga. Ya. O Dracula la nga o le iku kamalo.
Ai o le ngol fa finge le ya tato le tu fa fide le ya tato e ngoya track you le. O track you la ma track you le. Ya tala fu tato tadi ye fa ma avenga fu ya tu to mo to maftianga. Wai pe on over ya tu. Tasi lea mafu anga tutu alava. Wale mawhai ai o nou tau manao. E sui le whawai mawhai ni sui ngā mata ngō fie ngā lue malamalo. Langa e kou mea i ngā maua mai i. E kou mea ki kele malala popo a i ngā maua mai i. Yo ai a whiaru e se pēr whai la po kele se me oro maua mai i ngā. Kalo whai leo su e mea mare au. Ia le mea lana nai tupu. E alu suanga o le vatele. Tātou te toe o mea i. Tātou te tofusia. Ia le vailoloa. Aisea. Leanga o i. Na ite ai malama. O le pai tala o Samoa. Se i toe whātū langa le maota o Samoa. Toe whātū langa le whāwai o Samoa. O lana ta longa malana la kapilea. Io, e matau tia. E matau tia langa. Wai sau vai o le ola. Tapa iai. Mai maupe ana whapea o te iai tonu le te milina lena. O vai aku pe uma o su. Fau ina lena. Tanga loa su o fau ina. Ka fe le ula ma le alu. O le ri nganki pia li pia. Kora ni utanga loa su o fau ina. Ia po le fionga fo le taulangi ia tofa. Whawhetai lau tau la lango i o. O e lango le tātou pāle mia. Ia, ma whawhetai atu lau tau. Manatu i le atunu. Manatu i se tae au fau. Tasi lea mea Samoa. Tasi lava lea mea o te manao. Ia momoli atu i loto ma nganga o le atunu. Le pepese atu le epa. Ma le hero pipi, ma le whainga malo o le o toi tu malo. Whamai se toi whafo i Samoa i lea. I le pisa. Toi whafo i Samoa i lea. Ufi wha manu ngase ne whai e tangata ia. Ai tu whatiu tala loa tō mea lea ngai whai. La le mea leo te whātua nei. E toi whafo i Samoa i mea tuai sa vevesi ai. Mamanuia i na o se vaenga o tangata, ai le o tangata o le atunu. Samoa o le upu whawai leo o batu i atu e. O lo pepese ai fo i matau langi e le au whainga aluenga tutofi le atua. Tātou au maia ma whawai se tae au fau mo Samoa. Se whainga fau e manuia ai ma file mu le atunu. The collective consensus, the inclusivity. Ia a fia tangata uma. Pautou se sila ia, i le tae au fau lena. Wa a fia tangata uma. O le teimili nei, wa kea uma tangata uma, wa popole uma tangata uma, wa fia iloa uma tangata uma, po fea le mea lea. O le atupu, ma le mea lea, o le awhai, le atina e le malo. O mana whaalawi loa e le pale mia, e le toe whaia tō tasi e le malo, se ngai o inga ma se atina e. O le mea fau o le a ngādu lue so tau awai, pūlenga mamalu a li ma whai pūle. Tangata lau tele uma o le atunu, ai maise le au whainga ruenga tofi o le atua, ma e ka le sia, ma le malo. Le mea fau le nā Samoa, lo tātou tae au fau lea, ti ngā talinga, i le pisa o mai, ti ngā mata i le oifo i lunga, tau ai maa oifo i lunga, o le upenga ta whailangi. And talk nonsense, because why? You fail all the time to convince the mindset and the will, and the will, the whanonga ma le manaonga o le tangata palota. They said, oh my goodness, sick and tired of listening to all this bull crap
Toi 5 minute tali tu lai lima. Ala tātou wō le malolonga. Ngā Gagaifo Faiva ma le atou sa vea. Ma le tō whā ia whonga mua se manu Francis Ioane. In this update, a 49-year-old man's expected to appear in court tomorrow on 14 charges, including causing grievous bodily harm, dangerous driving, unlawfully taking a vehicle and willfully ill-treating an animal. Auckland Police have described an extraordinary chain of events in a violent rampage in Epsom this morning. A man allegedly assaulted a woman jogger, stole a bystander's vehicle and drove it into oncoming cars, and then cyclists from Auckland Grammar School. 3 boys are in hospital, one with critical injuries who's undergoing surgery, a second in a serious condition, and the third has moderate injuries. The man is then accused of killing a dog being walked by a woman. District Commander Superintendent Sunny Patel says at this point police arrived and tasered the man. The Finance Minister says today's unemployment data confirms the difficulties stemming from global uncertainty. Stats NZ data shows the rate jumped from 5.3% in the March quarter to 5.6% for June. Nicola Willis says overseas tensions really impact Kiwi job seekers. The Public Service Commission's leading a rapid review of the Ministry of Justice after a suspended employee spent 5 years on full pay waiting for a criminal trial. Former Lotto presenter Russell Harrison was up on charges of money laundering for the Comancheros. The Justice Minister says all chief executives will get firm guidance on employment involving criminal proceedings. An Otago University student made the most of yesterday's snow by skiing down the world's steepest street. Student Connor Addis says he thinks he's the first person to ski down Baldwin Street. I made a promise to myself that if it ever snowed in Dunedin, I'll just follow a list that I set for myself of places to go, and at the very least just ski down Baldwin Street. On skis it's pretty tame, to be fair. And that's news. In sport, flanker du Plessis-Kirifi is charting a strange course back to the All Blacks, selected in the backs at second 5 for Wellington's NPC clash away to Auckland this Saturday. Kirifi hasn't appeared in any of Dave Rennie's squads this season. Coach Andrew Webster is thrilled the Warriors have extended prop Jackson Ford's stay at the club for an extra 2 years. Webster says the hard-working Ford has a huge motor. You're not meant to have favourites, but he's one of the favourites. There's not many front rowers that play the way Jackson does and can do what he does. Where if the game went for 2 days, Jackson would still be playing for 2 days. A pay war has been averted after Australia's super netball players agreed to an updated collective player agreement for next year. That is sport. I'm Raylene Ramsey. We're recruiting for New Zealand's most important jobs, and chances are you're probably qualified. Whether you make coffee for others or just yourself, if you're a shop worker, tall building worker, gym guy, gym gal, teacher, preacher, scuba diver or Uber driver, bring yourself to the 2026 general election. No experience? No worries. You'll be trained and get paid. With thousands of jobs available, it pays to be you. Apply at work.elections.nz. Mum, Dad, I see it's a lua pisa so oi. E whē e alu so oi ai, Mum. E whaalu ai tātou tupe. What's a le lava? Le lua misa so oi a uluma o masini poka. Ua mafu ai le vevesi o lua. Ai whaafafunga fo'i. Wala aule au nanga, ale mapu maya, ile o valusulau. Lua tasi, lua. Tala no iai, pa'aso le mu iai. E mawai lo o lua fia. O valusulau, lua tasi, lua. I love you, Mum. I love you, Dad. O Dr. Chen e mawhai of soso animo o e ti ngā o le tino. A whai e ti ngā lau tua po lau tuli, e mawhai o ne e susu mai e whaataita i fua le vai fufo, ai e iai o nā iainga. O lo o tarsa e lini sa ngata whaina luenga e soso ani, i le whaata wino o loa mo le wha i la māneia o fōringa. Vili maile official Dr. Chen i le lua fituono tolu fitu, lua fituono tolu fitu, mo si whaatal noanga. Pe susu mai i le lua ono, Great South Road o Tahu.
Dr. Chen, le fō mai o vai whaalena atua. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai pēr i le Radio Samoa. Yeehaw! Te muli o le tātou Porkalambe. O le ngā Gagaifo Faiva, i le o ngā tutonu ngā le mū o le nei aso lulu, ia ma le nei fo i vai aso. Wha malulu atu, o le maua se tātou whapoponga. O le Porkalambe o le malu i fale, ia ma stasi fo i. O whafonga o le tātou Porkalambe, ia le whale tua ia e mele palamo, ia manisi fo i o soa tau e peona i aile sunga ia matulu atua, ia fa pe fo le malu bob le malu ia o le tapaita i o Taralina ia ai mai se o le li i kamuta le li faufale le angai o tupu ma le mutu o Faiva ia Thomas ia mai le company o le Builders Blueprint ia ai
Wha moe o le vai aso fau, i o le am whai una tue taliu mai ai. Ona o nisi o tu do a le maalo fia. Ua le whaataunu wina ai le tātou por kalame le nā. Ai o le tatalo lava lātou ia le i atau sa vea wha pia fo i le tō whai a whonga mua. Ia taulu, ai ia ta oto i langa tonu. Ia se tūlanga mātango fie o le ai le lakapi a le atunu. A whai fo i e mawhai o na merch. Ia pe tu whaatasia ia asosi nei e lua le lakapi Samoa, whapea foi le Samoan Rugby Football Union Association, the newly launched Samoa Rugby. O se mele lei ai o te talitonu. Ma tā mau lava lo o talitonunga. E te tau o na tāwa vai mau ese loa le au whaipolokiki. O ese le au whaipolokiki. Le au vaenga o lo iai i upu whai o malo. A ngā i o tau i le malai tonu sa whaasino i ai lo tau wala uina. Le maota ma le malai te whau le palemene o Samoa o tau o tofi o i tu malo. So ia tau te mana o tele. Ua te tele o tau tutongi i le palemene. Ai o tau toe li niu mai foi. E safi atu. Nai nei se leni o lo whaanganga mo whono i tu malo. Le hale mea tau te pisa o ai. Alu le tangata e whaatino lona ti ute malana matafa yo i tātia le lakapia Samoa. E le onge e tangata ma le one tama whanau Samoa. I le tō telo i lātou e anga waa. Ma iai lo lātou si la fia. E ma whai ai o na whaata moe. Ma whaatino le whaatulanga ina o le lakapia Samoa o se pisi nisi. E mawhai o na whanau mai ai. Ia wenga o le mela le whaini. It is just an organization that is not getting anywhere. Not financially. Ia, e a isi lava I kausanga uma. Ia, o le mea moni le mea le na. O le o e su e mai ni sponsors. O le tangi mai I le malo. Le ala le me fai. Te tau foi ona iei ni tangata e mawalunga o lato wanga waa mato mai e sa ili ai. Company o pisinisi. Mai lato e mawhai ona lato. Au maia ni tupe I tutonu. O le whaala putonga o le lakapi, ma le asosi o le lakapi a Samoa. Being able to maintain and manage funds that are contributed and given to lakapi Samoa. Ia. A wau le mea o iai e bankrupt a le lakapi Samoa. Ia alai to tongi tangata ia se e tonu I. Ana whapea fo I la. E o ai whapea lātou te le toi talia ina ni o lātou tutong. Ia nā o vale mea e whai fua, ia malu fua lo wafu I se mea. Ma le ala tōnu ale nā o le ma whai ai o na wha mamulu. Ma tūla iese. Ma tātia le lakapia le atunu. Le ngai wheo lolo asi au kou mea ngai maua mai inga. Whai akala le si koinga. Ke le ar kat ngai kat mai inga. Ara go waka. O te ata pe a o tango e whātustusa ma o mawhau whau. I upu malangona o tangata nei a tonu e le whaaleo ina mai. Ai au palau vale la kou ia la kou. Ma kau upu e ama palau vale I le wallpaper ma kau walunga o le whale. Ona o le fia. Sa auto whaia. Ia tu ai ngā yo I ngā e le fia ia isi tangata. A wau tangata sili o na whanau noa o lo o tu lai mai. O tama ma teine tā a alo le atunu. Umi na tui o lātou wola, ma lo lātou soifua. Le malosi, le mawhauwhau. Resources o lātou a inga foi. Sa osi tau langa mo I lātou nei.
Ina ia mai e whaali lo lātou loto nuu ma le loto atu nuu mo le aua Samoa. Ai le mawhai lau. Awhitai la I se toi whaatulanga ina o le ao o iai ia le tātou la kapia le atu nuu. Ma ia ta oto ai lango tonu. Se tu langa le lei ma le mātango fie. E toi tā ina mai ai langona o le atu nuu. Awa au te whai atu lau tala. O le taibia e toi ta oto le lei ai le whaavae o le la kapia le atu nuu. Ma whaanga ina le SRFU I le taimile nei. Samoan Rugby Football Union Association. Tau te vava ai I le alofa o le atunuu malona au mafola. Ma le tūlai o Samoa e lango lana au. E pei ona iai I le telo tau sanga umawai. Pei tai. Na e tau te sila fia ma tātou I loa le lei. E whawhiwheo na whapaleni. Ia api ma o kika api o tupe a Samoa ave I le IRB. Ma le 4 miliona o le loa I le loto I fale. I le mawhainga okula wadi ia o kika le mea ma ave ai le lipoti le na o loo tangi sa I le atunuu. I le loa le 4 miliona na watu. E alo lofa atuai le au. They're not stupid. They will never include that in the reports that they send to IRB. O ai le vale o le angofo makusi e le ngā mea o le vevesi le akungu. E ngata lava I le loto I fale o le awari ia. Ona ave lola ia le ua wha mafola I o. Ai nunumi atoa ai le mea sa vevesi ai le loto I fale o le atunuu. Le atunuu atoa. Nā tau sinsila iai. To our 60 minutes Australia o atu ma John Campbell live I nei. Le su enga o le awari I le nei. A le mea siri o na mata ngai. O te tai o le atunuu. I le taimi o tu le epa. Ai maftua I wha asau mati le tila I lunga. O le televise, national television. And it was all around the world. And people were looking at this little country. And what? Realize that we are so corrupted in managing our funds. O le ilonga se mea e pisa ile tunu ule nei. O malafa le natura. O wha mai pepesi. Su e tupe o le tsunami la tauia. Su e tupe o le misela. Su e tupe o le manu Samoa. O fea o leilo loa ai nei mea. O ai sa loto lo toi ai to tonu o nei mea. E matautia. Su e tupe o a whāte tele. Vale lia ma ofa. Au te lofo mo mafau fau. E le whapea ua outo e whiau ni mea I le atunuu o se taulanga sa osi. Ona sa o iai, loto iai le matila tila o mea sa whai. Sa whai mafofonga o whalapo putonga le sa ilinga o nei tupe mai le manu Samoa se yo le tsunami se yo o ia wha te tele se yo o le misela. Maisi mala whale natura. Sa whao ngā umaita leni na momoli mai e le atua. O le fue ma le tō e whea ngai ai ma le atunu. O le pese ma le launga e whea ngai ai I le oe aisi le awala. Ma asamo solo I le ala. Le ili totongi na mau. Ao se mea fo I au kua li pensingi. Ma whakau ai ia se se stein laka po le ase mea. E mapu iai. E le uma. Ona tono fo le ma toe mafau fau iai. Tā lo fai. Ai maise.
O le toa tele o nai ta maam tina mātutua o tupu mai e o le atunu i whale tua matausi wa whai ilangi le wholaunga. A mātou sāva vali i le ala, ma pakeke, ma meo wili paelo, o le sene, o le 5 sene, o le tā lā, o le a lava. E tongi te tonu e le atunu. E o i ta maiti la iti, o ta maiti mamai, o nai ta māma tina mātutua e wheo ai no fōa whata vale vale le wheelchair. Ai se i o tō silsila iai. I afu o le atunu o, sālilingi ma sa atu, o le alofa whaitama, whaapito, o le titi whaitama, i tama whanau o le atunu. Aia, wa ta alo ai, tangata nei ma whai upu e le manuia. Wai mai ua ai e le poto le afu o le vale. Wa si sirara iei, se o manu i tua i ngā whamtalanga i e whai. O le makua le whikauia. Anga whaila se si o kawha kalaringa. Nga ngau wha liu kua kalianga lo marka ngaka. O kala sa o kala ringa. Oi, ko ke leo mai me whai le kungu uari ia. Whai ngā kala le anga whapenga. Alo nā fo e whai mai. Po ai seisi o le amatua i tumu eila na tanga ia mea. Ai le ino. Tātou te afu le lea ma afu le lingi i atunu i whafo. E whai le tautua o le aitau malele ma momoli le tupe o. Ai watu wha tumu i tangata le o. Ta ino inoe. O tau sisila iai i upu e ma mala le atunu u le nei. A o le afu fo i o le tangata. Sa wha maling. E o ona si mea. Ion. Fema i e sour and salty. Ngau ka ngaka maali a tangata nei. Ia ai o le mea tau. Tu lai o ngungu. File mu. A whailawa e sila fia e le tua. Sa o lau tau a miu e whai. E tau I lava o tau e le tua. A whai fo I wa sila fia e le tua. O se awala lea e toi la langa ai ma whaatu langa. Le la kapia Samoa. Then so be it. O le fina ngalo lava ua whai e le tua ai la lango I ai le tangata. Awa o le tangata na o na ia fuafua. A o le atua na te whatau nuu pe a whai na te sila fia o le me tala whea ngai o no te tau na whai pera me la le ua whai dei. Whai atua le suinga ma whai loa. E le ai se toi tepa I tua. A o a nisi toi teu teunga I le patu o le awala I le anga I le lumanai. Ia whai le nā mo I tātou. Ia teu ai ma wha lau le lei le awala I le sāwalinga a mata atu nei. Io, e tā ua le mea le nā mo le toi tanga I ma le silsila I le lumanai. Sa o toi tilo le mata upu lea na po. Se yo o mai I le tae au le nei. Ma o toi whaitau I le tusi. O te le toi tau avatua I lunga le tusi le nao le tusi le nei. A le sa a vea ma pule lua. Po o pule lango o le matanga aluenga o le LTA po o le Land Transport Authority le pulenga o whela ua inga I lunga le lau ele. Le ua umana whailo I le whangatia le swafa o le ua wha malo lo ina nei. Chris Faofo. Io, mai le anga sala I le tātou polo kalame leanga o le nā ua uma ona whailo, whaalawi loa, whaalawa I tele. Nei ngō lea tamari. Nā foi ua uma na sala lau I lunga o whaasala launga. Le apio fōlinga ma upenga ta whailangi. Le ata o lea fo I tamari. O le vesili la nā laiona o tutavili. I le matanga luenga o leo I Samoa. Ana pō mene I le tai au.
E le ngata fo i lea o le tau sa ili atu o se avanoa. I le komiti whaafoe ma le tei whono, mai la tau na whaia le suenga ma le whai unga i le tangata lea. Pē mafua i se a na whaia i le whai unga. E wha malo lo maturi. A ta uale mera o le waturi man matanga luenga. Ai le o wha wawina le mata upu e te tau ai o na ave i le official lawyer city. Whape na foi o na ave i le komisina o leo leo. Ma le matanga luenga o leo leo. Ina ia whaia ai ni morianga. Wha sori tu la fono. E winga le tangata lea. Chris Faof. Lea tu ai ngā deal na whai. Lea tu ai ngā whiutanga inga na whai. Awa iai deals ma whiutanga inga e whaia i te tonu lava le loto i whale, wha pema iai. Awa so se matanga ruenga. E iau lātou te whono ma komiti whaafoe. A o ini mata upu wha penei i le loto i whale e whaia suenga wha loto i whale. A mai a. Ona whaia le board o le lana whaiunga. Pē wha malolo le tu mau. Pē turi lo mo le wha vavau. Po le i oe i tua inga uma o le suenga. Ona le ai lea o le wha wawina o se mata upu anga i le ofisa o leo. I lo utali tanunga. Awai ese whainga whawai. Whainga whawai te tau na whai. Whaulu whale mō rianga ma whati e lunga o le ulu matau au o le tangata leo. Leanga ua te lele a whianga ua o i ai matanga luenga whela ua inga ma le pūlenga. Fasili foila o ai isi tangata le ngā lulua i te tonu o le LTA. E iai le isi tangata le ngā lua i se li talavau, e iai lona sotanga i se tangata o lo mō lia fo i se mata upu onga onga. Na o ti ai se tangata. O lo a fia i fo i se ta vale sa fa o ngā ina. Ma fasiringia po fea la o iai le ta vale lea. A o ani li poti, a wa oi nei. A fa pe te le toi fa o ngā ina se ta vale. E te alo e whafo i le leisene, the license plate has to be returned to VT&Z or even to AA, the Automobile Association. Ai le mawhai o na tia ia fo i whaabaumonga o lea ta vale. That becomes, no matter, unoperated on public roads. Whea la o iei whaabaumonga ia. Whea o iei de le stala o ta vale ni. Whea o tia iei, o whea o susunu ai. Whea ua whaale i loa ma dilitai. Mai to tonu o le system lea. Mau te talo atu. I le teitei whono e maisi o le whaulu lunga o le matanga luenga leo le LTA. To e sa ili uma. Ia le whaatune e to e sa ili uma. O le aini wha momonga. O le mea lai tau na whai. E tau na sa ili atu. Se forensic investigator, a data forensic investigator e tilo. Awa e mo i mwhauna e tape ina me lunga le computer ma le maua ia ni hard copies. But these records can be traceable. Pea whaalu sina vaenga se leni ia i la tau. E ata mamai, e toi recover ai whamomonga nei. Mau te loo le mea tau na whai. O se mea mi o tonu e tau na whai. A whai la o leo ua whamalolo nei. A leo o toi tu staru sanga i o i le komiti na whai le whai unga. Wha mole. Toi sila ma tanga i tutoa i le whai unga ua whaia. Ina ia awane iaia le upu lea e a fia e tau
o le tuli. Whaamalolo. Ai mana o e sui i le upu ua whaamawai alo ia. You see, ladies and gentlemen, le la ua tau mawhai le tangata lea. E whai i o i le komiti whaafoe, whaapea fo i le taitai whono, mai la tau na whai ala suenga. I au tau tala pepelo uma matau, se mea se e winga I loo whaamsinong. Now he's asking the chairman and the board of directors of LTRA, the LTA that carried out the investigation, to lie for him on this decision. Auto bangwame. O I tonu lava le o puai mea le malo. Na tā ngā luenga nei o lo o ngā lulue ai I lātou e lango ina tui le epa ma le HRPP ma lana whai ngā mālo sa I ai le whā se fulu tau sanga ua tuana I atu. Lāle mea o le whai ai le mea mea tonu. Ai sau le unga o le mafua anga wa lai o na manatu ina ia tu watu se avanoa e wha maa vai alo iai, ai aua le tulia o ia. Ma ua fo ine iai ni tus tu singa e sa wai ua tuli o ia. Le anga e a fiailo na tamari anga. E wha amata ngā aila na whanau malona to lua, malona a inga, le kālesia, le nuu, ma le afio anga, ma le itu malo, ma so stangata yeilo na so tanga I le tangata le neo Chris Fauf. Wha fea o na utou whaia ni mea, uinga mata ngā whapenei ma le masiasi ma le lea mio tonu I lalo le la. Ao le pula atu, ma tilo atu Samoa iai. Toe sau malesi whai unga, o le mafua anga o lona tālo sanga ina ia wha ma vai alo ia. Whamai leanga o ia, o le sui filifilia ale HRPP, o le ata moe e whai masui tau wā o le HRPP I le whai ngā pālota la I titi a vai maunga tonu. Now, listen carefully. How can you commit crimes in a small departmental that you worked for and served at? And now you want it to be escalated to become a candidate of HRPP to run as a member of parliament and a candidate for the by-election of Waimaungatolu. Wape whea na e solitu la whono ina matamai matanga ruenga o le pūlenga whela o inga I lunga o le ala tele. Ai e sau e tu watu whe mai o mai le HRPP e fili oe. E whai mo lato sui tau wā I le whai ngā pālota le titi a Waimaungatolu. E su e ai se sui ma le tofi o le itu malo e alu o le sui pāle mene I le pāle mene o le whono whai tu la whono o Samoa. E te sau tu la whono mai la I le LTA, ai te sau te fia se ei te tonu o le mauta whono o lo se ei le au whai tu la whono. How can a criminal wants to come and sit as a member of parliament, the law-making body of the parliament of Samoa? Whawhena sauwif e no foi. Whawhonga le ei le tu malo ma le atunu uatoa. Whawhonga le ei. Ao le whai mai o le ta mo e mai manofo ma se ei. I le afio anga o mangiangi. Talo whae tu lou. O le nuu fo I a te au. O upu e tō I a te au.
a tanga ma sa tanga ma le tuyo a tanga sa la tia ma lau lua moa na whanantau le uso ali mahalo le mali atoa. Ma le nofo i tu a inga fuata ma le nai tu vai. A whena whai. Le ala o tau tala atuai. Iwe. Ia vave na maua se whafo le mata upu lea. Ma ia matua whaalawi loa ni mafuanga na laio na tea matuli le tangata le nei. A le la sau e fialu e tamo o le palota. Na o mea maasiasi a ma mea valea e a tangia mai ai i male pi o lea fo i wai loa lai le chapi pi o le lato sui e soli tu la fono a le a momono mai lava. O mata o maasiasi o ai o le a fai ele mea lea. Ia nau a matatu tatou campaign. O le maua nisi tangata, wonga tau wha. Ia le tu malo, o le o mai nisi tamali. La tau te le isoria tu la fono ma le tuturia ese mai i leo matanga luenga. E matau tia. Ia. E toi o fo iei la utale doa. I le aso a tae au ma le neiva i aso a toa se ia o a ina tali mai sesi o le vaenga o leo susue. Ale matanga aluenga o leo lua. O le matanga aluenga o le te fono o le LTA po o whila ua inga i lunga. O le lau ele ele. E winga le mata upuna. Ina ia aua ne i moea i le mata upuna. Ia wha wau ni mo lianga. Fa soli tu la fono le ofisa o leo male ofisa o le lo yasili. Tele e matua matau tia. Ua tula lata i le vai taimi o le te wila lea sa faa ilonga ina i le tolus fulu tausanga lona matua tausanga ua tuanai. Le ale mea wa tula i mai, ia auto sisila i mana tuele i le vatu nei ia, na tatala i le tātou leina, i le nganga i fo Faiva ma le tānoa ava, i nai aso tō na i mawai aso wa tōna iatu. Na tatala i le tātou leina, i fina ngalo lau tele o le atunu, po o le ase ingoa e sui tūlanga ai le te Wila Festival, mai le masino se tema se i o iau ki topa. Lea o lo sa idia i fo i ma se la le lei ma se tau sala o Samoa ma le Pasifika. Tasi nei o ingoa, na puna whanau i le tātou tatala ina o le leina i le nawa i tau. O le whailonga ina o mea sina Samoa. A lela wa apo mai i Samoa. I le komiti o tāpenanga. E ese le tāua. O le vai teimi o le tausanga e wha manatu ai mea sina Samoa. Ai o ngatasi mga yo inga fo i a onga maululunga whape fo i kolisi. O le lātou whaalinga o mea sina Samoa o pese o siva o taanga. Matala wha konseti. Ina ia manatua ai le vaenga ua ta ua o Samoa nei ngalo. So I think it was only appropriate that we do celebrate and replace the name Te Wila Festival with Mesina Festival a Samoa. O le whalinga o Mesina a le atunu. Ma Samoa ina ne ingalo. Whaftai de tō wha ua e le malo. Ua mawhai ei o na whao ngā ina le ngō le nā. O Mesina Festival, sui tūlanga i le mata upu. Sa wha ingoa i lea vai teimi o le tausanga o le Te Wila Festival. Mai e lo le lei. O le Te Wila. E leo se la au whaale nā tūra ale atunu nei. Ioi, o nei e suesua iai. E te lea me o lai le Te Wila.
Ai ono le te wila e umi lava se taimi e le funga. Ia mamamai. Ia le nā ua tā ua i o le te wila festival e le nā vaitau. Ai leo se la au patino ia Samoa. O le la au e ola isi atu nu ui o le Pasifika e tele ai pe o New Caledonia o Tahiti. Ia whapena fo'i ia Papua New Guinea. Ma isi atu nu o le lalolangi. O la e whaumasolo iai ne te uila. Ia le au o mai a wha aingoa i le ngei mea leo se la au o le atu nu. Ai whaafitai o lea la o toe au mai iluma. Le tātou tali tā fo i leo le saolo tonga ma le whaavae o Samoa. E mamalu. Te matua lango ina le toe au mai. Tali tā na i lisi tu o le fatafata a o le fu a Samoa i lisi tu o le fatafata. Ese le tā ua. O nai o tātou mea sina na ne i whaangalo i le tūpulanga lalo vawa le atunu. Tā ua tele, mai au whalangolongo tu lava. Ia ma o ata tana roanga i a propaganda media ma te tai o le tāpipi e o mai ila wari i lunga matalanoa mai lava. I le mata upu whai mai. Ia u whaalu valea tupe i le tauwanga kirikiti ma le taamilusanga o lo whaanga solo nei. Tā lo whai. Tau solo mua ia i lātou ele i tā alo kirikiti. A o taitai o le malo e te tau na lātou lango i le wha moe o le malo. Ina ia toe whaola ola mai le tātou whaangata mo le kirikiti. Le tā longa e masani ai tūpulanga. Ai tā te whaalonga atu iai o whaimai ia whaalu se tupe. O tau sisila le ese ngā mea na. Ese ale tana noanga tau whaaleanga i lunga o penga ta whailangi. Ale media, propaganda media, ma lea woli i tau whaaleanga ia. E ngata i lava ina. Ai le o mawhai o na o le malosi o le lātou tautala i ta ngata e whaia le whai unga ma pālota ma langolango ina i lātou. I lalo I the grassroots level is the most important people that make decisions. And these people yakking along on social media has no idea of how to convince the mindset of the voter to accept and also to cast his vote for someone else. Ala na la yo no ata mafai atu. Ia. O le mai mongo le taimi. E tala no ai matau wha leanga I lunga upenga ta whailangi ale mwhaina o tau suia. Le fina ngalo ma le whanonga o ta ngata pānota. Olo oila lo le lau ele. Ai se af, ti ngata linga ma ti ngā mata. E wawa I atu ma whaalongolongo atu. Le ai ma se mea le lei o lo o maua mai ai. Lei se mea le lei. Yo. Ia le fau o ka oka le leva lātou. O na lalanga mai le poloketi ale fast. O le tasi le miliona. A le fato au mai nei ana nafi. O foi lungo lato propaganda social media. Ma la lau mai ai whamai o le tuwhaina o le tasi le miliona poloketi. O le mea o lewa na whai e Vanuatu ma Solomona ma Papua New Guinea. Kau mawhai e sua se me whale angai. A whaila na whai e nāta ngata I lo lato vai teimi. Papua ma Solomona ma Vanuatu po lea. A whaila nga whai e ngaka. O mangui ai pere o mangui ai. E se a fo le poloketi e Samoa lea o whai e lea tunu o lato ia.
E le tau whātustusa ina mai le polo keti anā tunu. I le polo keti ua whaia. E la uli. Awa fo I wale aisa au tau polo keti e counta ai le mea lea. Ioi. Ana mafua I lola I lea. Ono tau matua feita tele. The Fast Kids Grant rolled out yesterday. Matangofie I le whalongolongo atu. Ua whatula I mai le whatulunga ina. O le amata o na tufa ina atu o tupe. Na polo misi ma fola e le whatuatua I le atua Samoa ua tasi o se tasi o lato ua navatau le teimi na whaalawi loa ai le paloto le lufu tasi ma le paloto le lufu lima. Looking after the unborn child right from the start. Wa tātou tala noa. Mafuafua le lumanai o le tamaititi e le I whanau mai I le lalolangi le nei. O lo tau ave pea I le manava o lona tina. How beautiful is that? I should name it the big, beautiful bill. Where come out Donald Trump? Producer, ora makua kara pilo o sole o going. I should have called that. That is a big, wonderful, beautiful bill. This is us preparing for the unborn child and how we are going to raise him right from the start. Vai le o mo o rau fio fai pepe I. Wa livan ka pungi ko pepe factories a ngala ko. Uma le lua se lauta la le nai na ua whaato a whanau mai le tamaititi. Ona whaau leo le se lauta la I masi na uma. Mo le isi tonu tau sanga o le tamaititi. E o atu fo le teimi o le ahalu I le aonga walima o le tau sanga. Wa iai fo I le si whaamrianga tau tupe. Ta wha lawi loa fo I le malo. Io. Au tau se sila lai. Le fo e fai mai, o le se lau lima sfulta la lea na tufa nei. Na manui ai ia lea tunu u atoa, ai maise o le toi fo I o tamaiti lea onga back to school grant. One government grant. Fe mai le ia lea navatau. Fa fonga le le maipu o talinga. O tau ia, ai maise fo I mo le tau media propaganda na. Pe le iai, ile anava tau o le malo ua tu malo. O ila tau e sila mamao. Ile mea alo o mana o mia ai e le atunu ule fesosoani. Ua whaalongo la uli ma le whainga malo. I talo sanga ma le tangi mai o tangata. Ina I alo whangia le toi fo I o whanau I le a onga. Bela le dae e whatuai, e le ise tau whi au I ai. Pule le malo. Ua whafonga le malo, I le au ngani mai I tu malo, ma tangata umma le atunu, uma I tu malo, e lima spultasi. Nā le mei, wa le vana I tonu al paketi. Nā le whai bai a le malo, I le lei, fono le kapeneta, mali lie le kapeneta, pasia le tupe, o la tato wo e tufa le ta ise laudi masfulta la, mo le toi fo I o le whanau I aonga. Ai e moi fonga. Wa le whaapito manu I atas. Ai wa lanu tasia ma whaasopoloa ai le lofa. Ma le se lau lima sefulu tā la I tangata umo le atunu. Ia le fa ua mai fe mai la ele I so oa. Tā tia pēr I le malo. Ele I tā punia. Le ava noa e maua uma I a grants I latou e anga vaa I le tupe lea. O tau se sila lai. E whai tio I mea e manuia ai tangata. Pe iai pe le iai te tono le paketi e pule le maloma lana kapeneta wa manao mie tangata stupe. Tulou. O la tātou wo, o iai se tātou tupe. Tali le minister tupe
Kwa ke leo ka ko kupele ye. Mai tufa. Tufa sa lauri mas futala fa mawana inale. That's why I laugh, because when I watch these crazy idiots converse and having their interviews on these propaganda social media. Maya, ala ele ia se me kongol. Ole pakik. Ele ia tono lato na vatau. Pulen malo. Al tala lauli na umana fai atu. Shh. Koe pisa rungu. Inoe. Ma pungi se fai ia fufuanga al malo. A ko feo soi me lai fa sala vei. Le fufuanga makaukia ma le au ngā. Maraka ua ole. A watu o nai tupe I ainga. Tā pena ile whanau e o iao. Ngā e tau te o mai tau te whanau lave foi. A nā foi e manui ai o tau mau tau whanau. Ma whanau o tau whanau. Nā lale mea tau te le sa pai e whatua ele ai. Ne anga le leo le malo manana whatua whala inga. E poto. Ona e lofa ma au ma fola I le atunu. Tā ofi ia. So ia tau te. I wha manuianga o loo whaia le malo mo tangata. Leo a mata na wha whonga le mai tangata. A saula au li private jet ai vevesi. Ai wha sangatu la au li tufa tupe I tangata ai vevesi. Ala. Aia. Wa vevesi wa le ilopo angi kala o le a whai. Le atunu ue Samoa. Wautou whafonga wau tala foi. E manuia ia. O ta ui ia ua tala e manuia ai Samoa. A le te whalongo mea whale atal tolu I lau fai pule o lo te awane I tu whatua se tupe mo utou. O lo whalongo mai fai pule o isi tu malo. O lo langa I fo lunga o social media, ma tau ma fai e tā ofi, ma te ia awane I tu whātua se tupe. Talo fai, o lava ia sa whata ma lato sful miliona. Ale fo I te isi tangata ia. Lile watu le malo, ngā lulu ma le nupi wha lua na tala le fast full tolu miliona, ma le ono sful ma le lua miliona, ia Februari, ma le masino a perila na sei mawai atu. Aia, e vevesi foi ma te. Ale no o tupe, o sao whanga e anga waa ma ala ngā tatau mō tangata o le atunu. Ioi, mea mantua leile tala na nā Samoa. O whaipune o lai tutu mai o e a ngai le malo. E se le mawa lo le pu o lo o a ngai mai e tangata le nā le malo. Na o leo mai ai te toso, te ta ofi. A oia manui ai o tau. Wau tau loa le leita ngata e le te tau no tau to e palota I ai seisi whainga palota. Yo. Wau tau loa le leita ngata e le te tau no to e ave I ai se whaatua tuanga. E to e tutu mai ai ini whainga whiriwhiringa ro I tu ma loa lumanai. Na ole te e lava. Toso mataofi. Look at those two significant words in the English vocab. And that's exactly what these people are doing as failed members of parliament. They failed. Nāle nofo mai o matalitari o lātou tongi. Ai waloto e se ei te tonu o le li o e whaia ai tonu o le atu nuu ma sa saa malilingi atu wha manuianga I a Samoa. No longer sitting around the decision-making table. They only yahoo, yak on the social media, but fail to convince the mindset of the ground people at the ground level
is the voter that is so much important. Ioi, watal no mela uri ila, o te lori lei, wa uma na lato dissecting ala upolo kalambe, ma la ufasoa, and they know it is the truth. If you were tali mai, e ngau i le whato whala inga, e matua le malama, e fiu fo e so e upolo ngangana, e whaleo ai ni o lato manatu malangona, pe o ai fo e momoli le tā ua o le tō wha a le lato o navatau le na whai, na toi ula i ai lato. Ia, na toi ula lava i ai ma a vea ma mea ula. Ia o le mea le nā e tau nuu i ai ia mea ula. O lea. O le tū malo. O le i ai o nisi o ni tangata o lato talitun wina. Ma whaatua tua ina. Ia le tau mea ula le na whai. Ia alofa mai le atua vai lua tusa so tātou manuia. Whaafitai le whātou whala inga le malo. Le nā ua a mato na whaatulanga. Whaasolo atu whaamurianga mo pepe fau o whanau mai. Lua se lau tāla. Rongo inga la kolu au pepe maua le kausanga lengi. Ari se uman. Rongo inga uongo se lau. A whapea la o masina uma e sa wale te se lauta la. Nono winga te tolu se lauta la le pepe. O a pepe e to tolu. Ile masina e tas. Ono se lau ile lua masina. Okai. Ia kiri makiri i whai aku a maseu mangu. Ia vere wha mungu yang ma mea le au kou o e koe kalai ki a kou whare whai pepe ma kou. Kia o sau lisias, ka kia o mai lisias o whaero mal ka recruitment process. Ka recruitment process le la whai. Whasisi le atu o toi te tala ina alo i a nei le whare whai pepe. A le di pule i a le atau sa vea. Ma le sui pule i a seu manu. Ue tō tele i a awanoa whai ngā luenga. Wha mole a palai mai le iwa tasi ma le tas. Ia, tala tātu tali e fo i e tawalunga ai a suanga le vātele nei aso. Ai manatu o le ano fale i a satu i a mau. Satu i a maa. Se la ngona whātau waa ina i a tātou. Tilo ma mau, ma vava ai. E tūlanga o lo i ai. Ia whetau inga o mawhauwhaunga i le teimi le nei. O le tū e manui ai le malo, malilingi atu whaamrianga i tangata. Ia ma tangata o lo o e tau mawhai lava e te ma tāo fia. Toso. Ina ia aua lavani i o atu se whaamrianga i a te utau. Now, listen carefully, ladies and gentlemen. Let me finish with this. The opposition right now in Samoa is the HRPP. These are the most significant words that they have, and they have become part of their mission, is they delay the blessings for Samoa. They deny the blessings for Samoan people. Do you see? They delay, toso. Ia malato te ena whaamrianga o lo tau mawhai atu ai le malo. A lato te la, ia ma te ena, ma toso, ma tā ofi, ia toa whaamrianga le malo e liringi atu. La whawhela no tō maua. Ia whaamrianga mātango fie. Wa ofo i nātu e le malo. Ia, tālusia, ena ia fua se tapu. Ma o le ua vava ai atu lava, ua tō tele lava ina so lofa ale le tū. Sa lango o ia tu le epa ma le laitu. O lele ua o mai. O mai mo latu loto. Ina ia whaamanu i atu le malo ia i lato. Ia manu ia tele lo tātu atu nu uma ia whaamangalo fo i leo le au nei ma le tua whai a whangamua. Tātou whiloa i le whatawhiti i le aso a tai au. Ia whapena fo i
o na saunga le mui lunga o le ala tele, tau nuu malmanuia I ainga, whapea fo I mauta malawa. Ia manuia tali ngā sua, malolonga o le nei afiafi, o osi ngā taulanga ma afiafi wha le ainga, tālo sanga mōlia. Ia mai se fo I pe au, ina whata oto tō whanga o le atunu, ia malu tō whanga, ma ia tō wha ma le tua, ala whai ma le tua I le aso a tae au. Fusia le whau o malo, ma momori la au I whonga I le anga le leio le tua. Whira I le aso a tae au, alofa tele mo oe, soifua ma ia manuia. O le ese tatu po funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali